Pitero sabat kumenutul ku hadis. Mataan asa tawa sumiap ku sambayang. Na belasan wallah salima. Pekalidasan sekalian ko kasimpi to kakewiagan. Gu pekalidas ko siksa sa kubur. Gu ibgeron wallah so kitabian sa ayak ikuan yano na sukawanan yan. Gu pekaukit ko sirat sa lagi dukilat. Gu pekasul sa surga sa ded na kapamagitong. Subman sutawa inderay nunian sa sambayang na siksaan sekalian wallah sa 10 lima sa dunia. Telo ko sakaratal maut. Telo ko kubur. Gu telo ko kapekaliunian ko kubur. So seeron sa dunia na paganayron na papas nu Allah subaraka ko kapagintaw niyan. Ikadua na papas nu Allah ko buntalian so tuo so mga pipiyay amal. Ikatlo na so langon no amal ako pagamal niyan. Na belas yan ko Allah. Ikapat na di kinaik so mga pangninian ko langit. Ikalima na ded na kabnarian. Abagyan ko pangni o pipipiya. Sukman sukisugaton ko kaputay niya na mataan as kanya na putay madidiuman. Ikadua na putay skanya na pkur. Ikatlo na putay skanya na pkawaw. Api apaki inumun sulangon o ragot sa dunia na diyon makabulong sa kawaw. Sukman sukisugaton ko kubur. Napaganay ro ng gupitan skanya no kubur. Taman sa makasugusway sa mga gusukyan. Ikadua na kridik sa kuburian sa apoy. Napklik-kli din sekalian ro sa gagawi daw. Ikatlo na butawan ang rakanian ko kuburian sunipay. Bebetuan sa sujaul akra. Aya kailay niya na kadip gumanga putaw so kanukunyan. Aya katasiyan na salunga na ilalakawrong. Sa turo niyan sa giyong ko to amyatay. Sakan sa sujaul akra. Aso lagu niya na lagi dudalin daga matanug. Turo niyan. Siyugu ako kadnang ko asiksaan ko skasabot ko kinibaga kanag ako sambayang ko subu tamang ko kautuwalungan. Gusiksaan ko skasabot ko kinibaga kanag ako sambayang ko luhur tamang kawasar. Gusiksaan ko skasabot ko kinibaga kanag ako sambayang kawasar tamang ko magrib. Gusiksaan ko skasabot ko kinibaga kanag ako sambayang ko magrib tamang ko isya. Gusiksaan ko skasabot ko kinibaga kanag ako sambayang ko isya tamang ko subu. Oman yan mabentol sumyatay na kilabang kulo pa sa 70 kahesta sa ded na ikuperang pasusik sa iyang kukubur tamang ko kapekaliw niyang kukubur na tindig sa kiyama amarg na kasumaryaon gukirarangitan sa kaniya no kadnan gupakasul kuwapoy kunaraka gusto isa kya panutulaw na mataan as kaniya na pagkataling umako gawi iya kiyama asisi ko para siyan sutluduruga katiruami sa suraton paganayron na hey tawa inilang yan sukabnar wallah. Ikadua, hey tawa miya ka paruli ko rarangit wallah. Ikatlo, na sabab sa kailangan ka kukabnar wallah sa dunia na kaday kadin sa inam kulimu wallah. So mga ulama lagi do Ibn Hajar, so Abu Laid Samarkandi rahmatul alaihim, gusto mga pediran na miyaliran ang kaya hadith ko mga kitabiran. Api ada ko makadugson dengan mga kitab hadis sa kasusuratan sang kaya hadis. Ugay na sumangap da hadis. Miya aloy din sa sabot kira nagukeloy pansupet ko kung makatundog siye. Na miya bagriran sumaana ang kaya hadis. So kibagat ko sambayang sa lagi do kya aloy niyan. Napkawit yan so tao ko kakafir. Sabab san na da penasik sa abanian kalawanis sa kasupiit. Ugay nalalayon tanu pipikir na urya no karina yagiyat. Sa sutaw na miyadusa naswallah na da apaka paaron ko kaprile ini ang kutawa kabayayan pitero yan ko kitabiyan na suti Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha mataan naswallah na dinyan penapiin suka paki sakutwiron na penapiin yan susala kauruo si kutawa kabayayan o kabayaw Allah arilaan yan sutawa miya kalpas sa sambayang na tantos kanya na miya guntong ugay na antawa imakatang kadamakuan yan ang kaya untong mialoy ko isa hadita telawa derpa ako kumang kumanga tao pagkatindig no Allah ko gawi iya kapangukum so paganayron na kukuman na so kufar abuso Islam na ded na kaprilay si Ikadua,
na kukumen sewatas tanggungan gusto paparangayaan o isa ko pediyan. So kaya arasan na kukuwairan so taruto pakabenariran. Subayad na kupakay ang makuha kumiyaka aras udi na kupakay mambuwa sudun swalain mayadun ang gulalan ko karilain yan ko tao. Ikatlo na kukumen so paliugat wallah. Siip lekay so mga pinto ulimu Allah na rilaan yan dun so tawa kabayayan. Sabab sangkay alangwa na miya aloy. Na siyabu tamiya patut terketano so mga siksa sabab ko kaya sugu katano kudusa ugait na so tanto maula dalimu Allah na ayam maka uumbawa da tamana iyan. Ulaw-ulaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pergi sa iyang ko mga sahaba ko oriano sambayang ko fajr ubaad na mitatagina teubir niyan so tagina peniran igira pianutu miyakay sa alungan oriano kalalaya miro nakapupukay sa iyan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayad mianutul sa tanto matas api tutagi na pena dua katawa mama api ako nutirang ped ko mga pedamielen yan api anutulian so mga miyang gulaw la amielen yan ko tagi na penian pitero yan mielayakan so ulo umama apegudalan sa mapenedalakungan tanto mabegera kapupukatana iyan sa oriano kasasaa ulo umama na tanto penamawatan na pililideng ko lakungan maniaro papman suulo kuasa lagun talian sasakaw mau to udalang paman sama penedalakungan mita taruh sedenang ko to mau laula so kini se na kanung ko dua pedakan na pitero ira nagyong ko to mama na minilang agian sa Quran ugay na denian gulalanan agu pupekaturug sa denia ming gulalan so sambaya nga paliugat adem penalagi daya tutula so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitero yan amyele niyang kutagi na peniya na sa gurung punga mga tawa lagi duto ay kidia kira. So Jibril alaihi salam na sukini sa niyanon na piteruyan agyutos sa mga tawa miyagak sa sambayang. Sumujahid na piteruyan inikalimu Allah so tawa siniyap yan sa sambayang yan. Sa lagi dug inikalimu unyan ko Ibrahim alaihi salam agu sa mga muriyataw niyan. So Anas radhiyallahu an na pianu tulia na miya naging so Nabi sallallahu alaihi wasallam agi inyan teruon upama kamatay so tawaad na iman yan guing gugulalan yan so mga subuan wallah gui pepemayan bagian so sambayang agu tunay niya so zakat na miya tais kanyan sama sesuatu so Allah. So Anas radhiyallahu anhu na pianu tulia na miya naging so Nabi sallallahu alaihi wasallam agi inyan teruon so Allah na pitero yan pagang katengko so tiuba amia patut ko mga tao ko isa ingit amay kamay laya kanaad na mga tao ro nalalayon sa masjid kung giginaway siran sa suwa-suwa tarakan kung mamang ni siran sarila si ipa mga lilibutang amasa ko gagawi. So Abu Darda radhiyallahu anhu api suratan yan so Salman radhiyallahu anhu pakalaan ka so kakakadun ka sa masjid miya nagakan so Nabi sallallahu alaihi wasallam magiin yan teroon so masjid na ayadar pa o mga barasimba. So Allah na inipaliugat yan ko ginawan yan na ikilimo yan so tawa mala ay kakakad niyan sa masjid. So Allah na baganyan sa kategudaya gupakatitay niyan sa sirat sa tanto ang malubod. Mataan na masuswat so Allah sang kaiyataw. So Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu na pianu tulian na miyan naging so Nabi sallallahu alaihi wasallam magiin yan teroon. So mga masjid na mga walay wallah gusto mga tawap sunun na mga bento siran Allah upama kapsekawa utaw su bento niyan na inuga mambu di masakasaka Allah su mga bento niyan. So Abu Sa'id Khudri radhiyallahu anhu pianu tulian na miyan naging so Nabi sallallahu alaihi wasallam magiin yan teroon kebabayaan Allah su tawap kebabayaan yan su masjid. So Abu Hurairah radhiyallahu anhu na pianu tulian na miyan naging so Nabi sallallahu alaihi wasallam magiin yan teroon anda de ki betadin ko tao ko kuburian na dapan makam bebeling so mga tawa lumibengon na pekau madin sumung karabu sunakhir upama kasutaw na mu'min na so mga amalya na mga pipian nalilibit niran so sambayang na kumakadin ko ubay ulo so zakat na si isa kawanan so puasa na si isa diwang na so mga amalya na si isa tampar sa desigan sada apakau bayron api ya dua malaikat na pupukay sa hiran sa maawatiran. So isa ko mga sahabat na pianutulian
aigira so mga taalo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyaga da api anto na aamargan na ipalibet yang kiran so kasumbayang gubetian yang kiran ang kaya ayat وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى nasuguun ka ko taalo kerka so sambayang gupentang kaser kanian di kami ka pengni sa pagper kami ipagpagper ka nasu kebulusan nama piana bagian mananang gila. So asmara dilawanha na piano tulian na miyan naging so Nabi sallallahu alaihi wasallam maging yan turon. So langon no tao na ketimo ko gawi iya ka pengukum. Bukan gira na suara o penanawa ga malaikat. Turon yan. Anda dan sugiiran pudi-pudiin sualam lagid kumasa akadayaan lagu kargna. Tumindig so sa gurumpong na sumulsiran sa surga sa dad na sumaria. Itawag teman. Anda dan so mga tawag iyanataniran so mga igaaniran. Nabayaran din sinimbas wala sangkot wa gagawi. Tumindig sa sagurumpong na sumulsiran sa surga sa dad na sumaria. Itawag man, anda din sa mga tawad akiran makatembong ko tadem-tadem ko Allah so kandaga ngaguso kapusay na tumindig sa sagurumpong na sumulsiran sa surga sa dad na sumaria. Si Eko sa hadis na lagi day madadalmon ugay na ayam ini sumpatun na sangkot wa paganay na ayap teruon ang kotwa malaikat na teruon yan. Imanto na solango na malilimut na kailairan din sa mga tawa mga laibantugan. Agwad na may tuwa minimang Koreano pananawag malaikat. Anda din sa mga tao aso katatambang yang ko kandaga nga gusto ka pusay na dikiran makabinban ko sambaya nga gusto tadun-tadun ko Allah. So Syekh Nasir Samarkandi ko Koreano kaya aliyanin sangkaya hadis na ini surat yan. Amay ka makasuldang ko tuwa at lo ka sa gurumpong ko surga sa dad na sumarya na makambuat at pakalakala ka palanggalanggam puong ko naraka amata silig. Gukumikindas sa mga mata niya nagutanto amapi agini ang katero. Gutero niyan. Susugun ako, kukaku ako, kulangon o mga takabura gumarangit. Napangwaan niya ng kuto ang mga tao sa isang kuto kalilimod. Sa lagi dugi ikapano ka o manok ko ilaw. Na taro sa itu Christian sirang ko naraka. Orian yan na makagumok man na turo niyan. Imantok man na susuguna ko kakuwang ko langon o sa mga tawag iiran pagpaka itoon so Allah ako susuguyan. Napangwaan niya ng kuto ang mga tao na taro sa itu Christian sirang ko naraka. Orian yan na makagumok man ko ikatlo na kuwaan yan sa mga tao. Agi mangbal sa mga berahala agu mga tuladan na lagi din o inikidian yang kudua kasagurumpong amyaw na. Orian yan napuunan sa kapumagitong amay kamadaw ng kaya dua berang at tutuluwas sa gurumpong. Mialoy si kumyaw na amasa na sumanga tao na piliran sa saitan. Inubis kanya no sa katawa mama na inisa iyano no ando man na iya ikapubaloy niya na saitan na lagi diya. So saitan na pitero yang kumama adod na minipakaisir kanya na lagi day pun kumuna amasa utaro sa inipakaisir iyanon o inon yan o to pagkaisir. Pitero umama ap kebabayaan yan so kato kawin yan. So syaitan na pitero yanon abagaks kaniya sa sambayang gugi isa pa umanuman api adibnar. Pitero umama ko syaitan aip sepa yang ko Allah sa didin magag sa sambayang gudidin sepa sa dibnar. Pitero o syaitan adas kaniyan din maakala manusia puun ko masa amyaw na ubaad na kaya baganyan sa usiat. Misa pa mamuso syaitan sa didin mamagay sa lagi duto si Korean na masa. So Ubay radhiyallahu anhu napitero yan na miyan naging so Nabi sallallahu alaihi wasallam maging interon. Panutuling kasama piya sa mga Muslim makibentugan sira na bukit puro sira na buswago mayran na pagkaumbaw. Ugid na da bagin utaw sa alungan na mori so sira na violiran swago mayran. Ini kawitiran ko mga parahiyasan sa dunia. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialo ya pitero yan. Mela yakan swalla ko pitero mana na mapia abuntalian. Pitero yan rapat. Hey Muhammad, anto na ang kana nag-iimbibi tiaraya ng kana na mga pupura mga malaikat. Pitirawakan. Dad nakatawi ko san na inibtad Allah Sulaiman yan ang masaling gagaw kurarbakan. Na miyag daw makan sukapya o kalunggaw niyan si ekopyagan na kanakan o puswakan. Nasulangon o misusulong ko langon o makhluk na miya karegragan. Pitirawakan. Giran bibi tiarayan so mga ngani na pagkapuro ko pangkatan. So mga ngani na pagkalalas ko mga dusa.
So mga bala sa kekwa utaw ko umani mila kadiyan ko kapsungian ko sambayang abara juma. So kalbihan o kapagabdes piyo-piya ko masa panenggaw. Gusto bala sa kekwa utaw ko oriano kapakasambayang yan. Namuntod ba din sa masjid taman kung kataling umao pagkatunduga waktu sambayang. So tawa siya niya ng kai na makapagintaw sa kapagintaw ang mapia. Uputay sa piyaka sigi-sigi kapatay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya panutula miya turuyan. Pituro Allah. Hen bawataan wadam. Tindag na ka supat rakata sambayang ko paganay ko kadungdo. Kaubupang koska ko mga galubag ka ko mababasa alungan. Miya aloy sa hadith. So sambayang na yakisabapang ko babayaw Allah. Gup kebabayaan ng mga malaikat. Paparangayan ng mga ambiya alaihimussalam. Gup kekuwaan saknar ko Allah. Kesabapan sa katarima o mga pangni. Kekuwaan sa mapia ko kawiyagan ko uman gawi. Bekaw o paratiyaya. Ibtagum piyaw lawas. Gumaan ko ridway. Sepaat ko sumisyapon. Sindaw ko malibutang. Guingam pada ko masa akatawan-tawan ko kubur. Sembag ko pakaiso mga malaikat. Sirong ako karanti walong ang ko gawi iya ka pumukom. Rending ko apoy ko naraka. Paribato ko timbangan wa malamapia. Kagaan nakapakatitay sa sirat. Gugunsi o surga. So Osman radhiyallahu anhu na miya panutula pituruyan. So Allah na imbagi niyan so siya walimu ko tawa sisiyap niyan so sambayang. Agu sisiyap niyan so kitindignong ko mga waktu niyan. Kebabayaan sa kaniyan Allah. Tegumpias sulawasiyan. Tatap sa siyap ang mga malaikat. Pitaguan sa barakas walay niyan. So sindaw paratiyaya na kedalam kubong talian. Pagkalamak so puso iyan. Pagkatitay sa sirat sa lagi dukilat. Pagkalidas kaniyang kunaraka. Agu ayah mga siringan niyang kusurga. Nasu mga tawa inalawi wallah. فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Nada pangandamiran. Budisiran makam buku. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na fituruyan. So sambayang na pulau su Islam. Na 10 akal bihanian. Pamangang paras. Sindaw o puso. Ibtagumpiag ikapiyaw lawas. Ulayo ka ko kubur. Lala no kapturun ulim wallah. Gunsi ko surga. Paribato ko timbangan wa malamapia. Mga oketa kakikwa ako babaya wallah. Arga o surga. Gurunding ko apoy ko naraka. So tawa sumiyak ko sambayang. Namataan na miya bangunian su agama. Nasa tawa magakon. Nasab na ramiyag baiyan su agama ko ginawa niyan. Miyaloy ko isa haditaad na bulong sa iko sambayang. Miya ka isa na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyalay niyan su Abu Hurairah radhiyallahu anhu ag magapod. Pitero yan. Bab sekitat yan ka. Aya ini simbagyan na uway. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitero yan. Buat ka na panamar ka sambayang kagiyanan ipakabulong raka. Miya ka isa na pititagin po Nabi sallallahu alaihi wasallam sa surga. Na miyan giyan sudah ko Bilal radhiyallahu an. Kagi mapita na pitero yang ko Bilal. Anto na ai amal ka amya kau guperka sa kapakaunot karakan sa surga. Ini simbagian. Andun ni kabatal wa berdasarkan api ya igira gagawi na pupagabdas ako kuman na pupunam bayang ako sa sunat ko tama na kagagakuron.